السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الوغ قبل ما نبدا هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشكركم بعدا واحد واحد كاع هاد الناس اللي كانوا ابونين معايا في القناه من الاول ديال القناه، ولا من زعما منين عاد بديت لي فيديو. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، نتوما اللي عاونتوني انني زعما قدرت نوصل لهادشي اللي وصلت ليه في لاشين. وشكرا لكاع الناس الجداد اللي تابوناو معايا ديرنييرمون. اليوم تبارك الله وصلنا تقريبا شي تقريبا وصلنا ل 10 ك ديال لي زابوني. كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم وتكونوا كتستافدوا من هاد لاشين. اي فوالا، اليوم ان شاء الله قررت انني ندير لكم واحد لا فيديو جديده على ديال مستوى السادس ابتدائي. وصراحه ديما فاش كنحط شي فيديو ديما كنلقى هذا المشكل ديال فاش كندير مثلا شي درس، كنلقى بزاف ديال الناس فاتوا داك الدرس، وكنلقى بزاف ديال الناس باقي ما وصلوش لهذاك الدرس. يعني فيما كندير شي فيديو ضروري كنلقى فيها شي مشكل. قررت اليوم نبدا في الدروس ديال الوحده الثانيه، جو كو بزاف ديال الناس فاتوا دوك الدروس ديال الوحده الاولى. واخا صراحه ما كتبغيش تفهم ليا كيفاش حنا كاينين في بلاد وحده وكل مدرسه وانت كتبدا الدروس، كاين اللي كيدير تقويم تشخيصي، كاين اللي ما كيديروش، كاين اللي كيدير تقويم تشخيصي فيه سيمانه ولا ميم با، وكاين اللي كيحترم داكشي اللي كتقول لنا الوزاره ديال بريسك اموا ولا 3 سيمين سا ديبون كل عام وكيفاش. المهم ان شاء الله اليوم غادي ندير معكم درس جديد ديال لا غرامير اللي هو لي كومبليمون دو فيرب اي لا برونوميناليزاسيون. تري بيان، الوغ قبل ما نبداو لي زيكزارسيس غادي ندير معكم، غادي نحاول نشرح لكم شنو هما لي كومبليمون دو فيرب. تري بيان، الوغ مورا ان فيرب كنلقاو سوا ان سي او دي او بيان سي او اي، كومبليمون دوبجي ديريكت او بيان كومبليمون دوبجي انديريكت. كومبليمون دوبجي ديريكت هو اللي كيجي لينا مورا لو فيرب ديريكتومون، باغ اكزومبل il mange des fraises. Alors, qui fait ma carte là, il mange des fraises. Le verbe est nawada. Le complément ou des fraises. C'est OD. Qui dit directement après le verbe. Par contre, le complément d'objet indirect, qu'est-ce qu'on bin ou bin le verbe, une préposition. Alors, on a comme l'exemple, il pense à sa mère. C'est clair? Donc, كيف ما كتلاحظوا لو فيرب هو بونس، كومبليمون دوبجي انديريكت هو سا مير. علاش قلنا انديريكت؟ حيت كاينه اون بريبوزيسيون. سي كلير، غادي نحاول في الاخر ديال الفيديو نعطيكم هاد لي بريبوزيسيون هادو. الوغ غادي نبداو لو بروميي اكزارسيس اللي هو دون لي فراز سويفونت انكادر لو سي او دي اي اونتور لو سي او اي. دونك انكادر هي هادي اي اونتور هي هادي. سي كلير. Donc, il offre un beau cadeau à son voisin. Le verbe, il offre, donc le verbe wada, le verbe, un beau cadeau, qui fait directement après le verbe, mais qui n'est une préposition, d'accord? Mais qui n'est préposition bin le verbe ou le complément, donc un complément d'objet direct, on va l'encadrer. Vous voyez, un beau cadeau. Ensuite, il y a une préposition comme vous voyez. Et donc, son voisin, c'est un complément d'objet indirect. Deuxième phrase, elle demande l'argent de poche à sa maman. Donc, elle demande, demande c'est le verbe. L'argent de poche. L'argent de poche, c'est un complément d'objet direct. J'ai oublié la question quoi, il demande quoi. Donc le complément d'objet direct il répond à la question quoi, qui. Complément d'objet indirect à quoi, de quoi, et ainsi de suite. C'est clair. Si je me dis à la tratin que c'est bizarre, la tratin à la fin que c'est bien ou la quine d'abaisse que c'est bizarre, je m'entends chez les comme très bien. Donc, il demande quoi? Il demande l'argent de poche. Donc, c'est un complément d'objet direct. Donc,
à sa maman. À sa maman, elle répond à la question à qui. Donc, c'est un complément d'objet indirect. Très bien, quand vous voyez qu'il y a une préposition. Je sors mes poubelles chaque soir. Donc, le verbe, c'est sort, le verbe sortir. Mes poubelles, c'est un complément d'objet direct. Je sors quoi? Je sors mes poubelles. Chaque soir, c'est un complément circonstanciel de temps. As-tu fait un exposé sur la citoyenneté? As-tu fait, le verbe, c'est faire. As-tu fait quoi? Un exposé. Donc, c'est un complément d'objet direct. Alors, sur la citoyenneté, sur quoi? Donc, ça, c'est un complément d'objet indirect. C'est une préposition. Très bien, on passe au deuxième exercice. Donne la classe grammaticale de chaque complément d'objet direct souligné. Est-ce que c'est un nom propre, un groupe nominal, un pronom ou bien un verbe à l'infinitif? Bien sûr, le complément d'objet direct ou bien indirect, ou bien en général, un complément du verbe peut être soit un pronom, d'accord, soit un verbe à l'infinitif, ou bien un groupe nominal. C'est clair? Ou un nom propre. Un pronom comme le, les, lui, et ainsi de suite. Un verbe à l'infinitif. Un verbe à l'infinitif comme dormir, manger. Oui, en général, un verbe qui n'est pas conjugué. Un groupe nominal comme une fille, un garçon, et ainsi de suite. Un petit garçon, une petite fille, un beau cadeau. Bref, un nom propre comme Agadir, Samir, et ainsi de suite. Oups, donc, là, pronom le, la, lui, ou bien les, verbe à l'infinitif, dormir, manger, groupe nominal, une fille, ou bien un garçon, ou bien un cadeau, ou bien un livre, et ainsi de suite. Un nom propre, au moins les noms de personnes, ou là, les noms de villes, et ainsi de suite. Agadir, Marrakech, France, Maroc. Samir, Hassan, Ali, Fatima, et ainsi de suite. Donc, هادشي اللي غادي نديرو في هاد ليكزارسيس هذا حاولوا تبعوا معايا وتعطوني تحاولوا تجاوبوا في بلاصتي. دونك جو لي انفيتري ان اوتر جور. دونك لو كومبليمون عندنا هنايا هو لي. دونك لي شنو هي لا كلاس غراماتيكال ديالو؟ واش نون بروبر، واش جروب نومينال، واش برونون، واش فيرب ان انفينيتيف؟ دونك لي سي ان برونون. سي كلير؟ Ce bébé ne veut pas dormir. Sa mère le berce doucement. Dormir, ou le complément hinaya. Alors, dormir, c'est un verbe à l'infinitif. C'est hyper facile. Pardon. J'ai rencontré Samy à la bibliothèque. Donc, Samy, c'est un nom propre. Smiya dit le chars Ismaël. On aime planter des arbres en ville. Planter, c'est un verbe à l'infinitif. Et finalement, je vous rappelle l'importance de la tolérance. Donc, l'importance, c'est un groupe nominal. Très bien, alors. Remplace les groupes de mots soulignés par le pronom qui convient. Alors, d'abord, Adine Dizou, quoi? La pronominalisation. La pronominalisation, ça veut dire qu'un complément d'objet direct ou bien un complément d'objet indirect ne peut plus un pronom. Il faut aller les pronoms. Il faut aller les pronoms. Les compléments. Alors, maintenant, complément d'objet direct. Il est masculin, singulier, féminin, singulier. Au pluriel. Très bien. Ah donc, alors, masculin singulier, on le remplace par le ou bien l' apostrophe. Féminin singulier, la ou bien l' apostrophe.
pluriel les. C'est compris? Complément d'objet indirect, soit lui, quand c'est singulier, ou bien leur, quand c'est pluriel. هادو هما الاساسيين. مازال غادي نتعرفوا على شي وحدين اخرين، انتبهوا معايا. داكشي اللي غادي نديرو دابا، فاش غادي نلقاو ان كومبليمون، غادي نحاولوا نشوفوا بعدا واش هو كومبليمون دوبجي ديريكت ولا انديريكت، ياك. فاش غادي نعرف واش ديريكت ولا انديريكت، شنو غيخصني عاوتاني نعرف؟ غيخصني نعرف واش هو ماسكولين ولا فيمينا، واش هو سانغولي ولا بلوريال. سا مارش، هاكا غادي نقدر نغومبلاسي بيه لو كومبليمون دوبجي ديريكت ولا انديريكت. Ensuite, شنو اخر خاصني نعرف؟ هي انني فاش كنغومبلاسي لو كومبليمون بان برونون، ماشي تنكتب لو برونون في بلاصتو. باغ اكزومبل جو بارل ا مون فرير. الوغ انتبهوا معايا، غادي نحاولوا نبدلو هذا. دونك مون فرير سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت ولا انديريكت؟ C'est indirect, très bien, parce qu'il y a une préposition, donc complément d'objet indirect. Les oies, singulier ou la pluriel? Les oies, singulier, mon frère, un seul. Complément d'objet indirect, singulier, donc automatiquement, on va le remplacer par quoi? On va le remplacer par lui. Donc, je parle à lui, ou bien on va le mettre avant le verbe. Je lui parle. C'est clair, je lui parle. Donc, fash kan remplacer un complément, un pronom, dès le pronom, je le mets avant le verbe. C'est-à-dire, il y a le pronom complément, ça n'est pas le verbe. C'est clair, machi après le verbe. Je lui parle. C'est clair? Alors, on t'avoue meilleur. Les membres de l'association accueillent les volontaires. Donc, les volontaires, c'est un complément d'objet direct qui est comment, qui est pluriel. Donc on va le remplacer par les membres de l'association accueillent les volontaires. Le verbe est nanaya ou accueille. Iden fin radin dire le pronom complément gitlikom, le pronom complément kan dire qabel men le verbe. Donc les membres de l'association les accueillent. C'est clair, les accueillent. Nous discuterons de ce problème plus tard. Alors, le complément s'apprête de. C'est clair? Je sais qu'on est dans un complément, mais qu'on ne remplace ni lui ni bleur. Qu'on stimule un autre pronom, les oies en. C'est clair? Nous discuterons de ce problème, nous. Nous en discuterons plus tard. Alors, la maîtresse parle à ses élèves. Donc, ses élèves, c'est un complément d'objet indirect qui est comment, singulier ou pluriel? Pluriel. Donc, on va le remplacer par quoi? Par leur. La maîtresse plutôt, leur parle. فاش كنرمبلاسي راه تنحيد هذا صافي، ما تنبقاش نخليه صافي، راه بدلتو رمبلاسيتو بهذا. سي كلير. لو غران بير راكونت اون استوار. الوغ ردو معايا البال هاد اون استوار. لو فيرب هو راكونت اون استوار. اسكو سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت او بيان انديريكت؟ دونك بيان سور سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت باسكو il n'y a pas de préposition entre le verbe et le complément. Donc complément d'objet direct qui est féminin ou masculin? Une histoire, donc féminin, singulier ou bien pluriel? Pluriel. Ah, pluton, féminin, singulier, c'est pas pluriel. Féminin, singulier. Donc féminin, singulier, on le remplace par quoi? Complément d'objet direct. Féminin, singulier, on le remplace par là. C'est compris? Donc, le grand-père la raconte.
C'est clair, dit maintenant le complément d'objet, le pronom complément avant le verbe. Analyse, vous voulez comme le halafin après le verbe. C'est clair. Les parents achètent à leur fille une jolie poupée. D'accord? Alors, Jaboumaya, à leur fille. Est-ce que c'est un complément d'objet direct ou bien indirect? Bien sûr, complément d'objet indirect qui fait ma katlahdo, qui a une préposition. Le complément d'objet indirect, est-ce qu'il est singulier ou bien pluriel? Donc, très bien, il est singulier. Donc, complément d'objet indirect, singulier, on le remplace par lui. Donc, les parents lui achètent une jolie poupée. Bien sûr, le complément. Alors, réécris chaque phrase en changeant le genre ou le nombre du COI comme indiqué. Je tiens beaucoup aux objets anciens. C'est clair? Donc, qu'est-ce qu'on va faire? Donc, bien sûr, le complément d'objet indirect. Donc, alors, dans la deuxième phrase, Edna, je raconte une histoire à mon petit frère chaque soir. Et on va changer le nombre. Et à mon petit frère, voit qu'un singulier. Qu'un singulier. D'abord, elle dit non, je. Pluriel. D'abord, elle dit non, je. Pluriel. Je raconte une histoire à mes petits frères chaque soir. C'est clair? On a fait la première phrase, on avait changé le genre, yani kan masculin, rjenin, féminin. Fait la deuxième phrase, maintenant, on doit changer le nombre. Ça veut dire qu'un singulier, radinar je, d'abord, pluriel, mes petits frères. N'oubliez pas la marque du pluriel. Nous écrirons au directeur à l'heure. Hnaya bhal, la première phrase plutôt. Au directeur masculin. Singulier. Adina je d'abe féminin singulier. Donc, chnawa le féminin dit le directeur. Adidiro à la directrice. Tout le monde a participé aux recherches. Kulchi, cherk, les recherches. Donc, Adina adine changé ou autani le nombre. Adina aux recherches, c'est pluriel. Adina je a singulier. Donc, aux recherches sont singuliers à la recherche. Alors, quand maintenant, ce qu'on nous fait. Donc, on passe au dernier exercice. Hénaïa a dit la pronominalisation des compléments d'objets soulignés. Rémi donne de ses nouvelles à ses parents. Alors, Hénaïa a dit juge les compléments de ses nouvelles, compléments d'objets directs. Naya a ses parents aussi complément d'objet indirect. D'accord? Donc, Gilna, Fashki Kouredna, Had 2, on remplace par quel pronom? Par on. Rimi. On donne. Ah, j'ai oublié le deuxième. Donc, Rémi, leur, on donne. Leur aide, on. N'hésitez pas. Donc, Rémi, leur, on donne. C'est clair, on a remplacé les deux. Aide, on l'a remplacé par leur. Aide, par on. Il a fait un beau cadeau à Lina et à moi-même. Donc, Naya. Il a fait un beau cadeau à Lina et à moi-même. Lina Hnaya, Kamni, à Lina et à moi. Je vais remplacer le complément. C'est un complément d'objet indirect. Donc, à moi et à Lina. Yani, c'est nous. Il nous a fait. Il nous a fait un beau
كادو لينا حنايا كاملين لينا اي ا موا ميم لي بينيفول اوفر دي فلور او بيرسون زاجي دونك اثنين كومبليمون دوبجي ديريكت كومبليمون دوبجي انديريكت دونك لي بينيفول اوفر دي فلور كومبليمون دوبجي انديريكت او بيرسون زاجي كومبليمون دوبجي انديريكت Donc, les bénévoles, le complément d'objet direct, quand c'est pluriel, remplacer blé, personnes âgées, complément d'objet indirect aussi, on va le remplacer par leur. Les bénévoles, les compléments d'objet direct, aux personnes âgées, leur. Les bénévoles, les leur offrent. L'automobiliste demande son chemin à l'agent. Donc, son chemin, complément d'objet direct masculin singulier. À l'agent, complément d'objet indirect singulier. Alors, l'automobiliste demande son chemin. Son chemin, un complément d'objet direct masculin singulier, va le remplacer par le à l'agent complément d'objet indirect singulier on va le remplacer par lui l'automobiliste le lui demande la secrétaire envoie le programme aux employés le programme complément d'objet direct masculin singulier aux employés complément d'objet indirect pluriel c'est clair donc complément d'objet direct masculin singulier, on le remplace par le. Complément d'objet indirect pluriel, on le remplace par leur. On va dire le verbe. La secrétaire, le leur, envoie. Point. C'est clair. Donc, dis-moi le pronom complément le verbe. Et par exemple, je pense à mon père, par exemple. Donc, mon père, complément d'objet indirect. On va le remplacer par lui. C'est compris? Alors, Hnaya, le verbe penser. Maradish n'goul, je lui pense. Non. Fait l'hala kandiru le pronom complément après le verbe. Je pense à lui. Alors, on va les pronoms compléments. La vidéo, sinon on va la vidéo. Alors, la vidéo.